Bo teibo bang thang kai, tabuk valley kho, o side no khum thang kai, tamo wngnai, abo sara Tripura ni lukurok chap khlainai, abo tribal si chap khlaijak, wanjwi bo khlainai, kintu wanjwi ongsoni borok tabuk porjonto a beparo CAA lagu ta khaidi hinwi abo kuno kaham khe andolon khaimani kwrwi kho. Gonomukti Porishod, tribal no Porishod, CPM ni saka songothon. Gono andolon, sitting demonstration, indefinite period ni bagwi choliwi tongo tabuk. Khumulwngo tini 5 din choliwi tongo, chini NC sir phaijak, NC sir kok narwgwi tongo. Koyo khana khaikha abo? Nini sodro khana khaikha? Ekoi Congress, borok bo naiya, naiya, oro CAA wngthun. Kota andolon khaikhe borok khaiya. Khainani sahos kwrwi, songothonni shokti kwrwi. Tini potrika nukha je hangraini awang chakha se bo andolon khaina. Khaithuk. Asole bo mano khaimaya. Bo bo naio, bwskango ADC ni election. Aphuru Bandar khe se manungno. Kotor no thangmaya, Bandar khe se manungno. Kaisa kusi ba MDC swnam mano, aboni bagwi se. Hingke chini tabuk, chini takhuk jara party tongnai rok, INPT, Tipra Ha, abo khe NCP. Bo moto lokho. Boni to kuno ekta songothon shokti kwrak. Hai khe ani mwsang sukya. Songothon phunugwi, CAA ni biruddhe phunugwi ja, tei khe vote bangwi mano. Bo bo ekdom lokho. Kaisa kusi ba MDC marokno. Kaisa kusi ba MDC marokno. Abo process o hai khai khai. Tebo naki INPT ni dabi tamo. ADC mul power. ADC mul power. Hingke direct fund. Delhi ni rang, abo khe khaiwi, Delhi o ta khumulwngo packet khai hoto. Abo ble dabi. Tei tamo tamo tongkha. Nini Sixth Schedule ain pass wng sinai. Abo chini Tripura sorkar bo, Kendra sorkar hwnkhe cabinet approve khai tongkha. Tabukni sorkar ta cabinet approve khai tongkha. Tam tam tongnai, aro ason songkha, tabuk to 30 jona ble 50 khaijaknai. O ason joto tribal ni bagwi wngnai, tei wanjwi bachai manliya. Tabuk to tinta khali bo tongo, common seat tongo, Uttor Tripura o, Dolda, tabuk Samungo. A tinta joto reserve wng thangnai, asra tei khe baro MDC wng manliya. Tei town committee khajak bai sinai. Mo town ya kho. Mo village committee se, mo Khumulwng. Chini oro Khumulwng hindi, Jompuijola, Takarjola, tarpore hingke chini yango, hangkoni, tei kotor kotor je town kwrwi ja, Gondasora, Kanchanpur, Dolda, Anando Bazar, abo town committee town, abo joto town committee wng thangmani. Jirania, Rani Bazar o municipal corporation wngya ba, aphi wng manai. Abo nirbachito wngnai. Village committee ni ai, abo committee nirbachito wngno council khajaknai. Abo khajaknai. Tarpore hingkai direct fund, direct fund rohornani subida kwrwi. Direct rangni packet Delhi hoite Khumulwng rohornani subida. Aro onekgulo songbidhanni Borok kom ya ble. Abo lenai. Bising basa hapjak. Direct fund ya bono. State Finance Commission wngnai. State Finance Commission wngkha Finance Commission ni je fund bo abo recommend khaina mano, abo Delhi o thanai, ar abo rok khe o fund monjur khai rinai. Tei abo mo ADC ni banta, mo Khumulwng ni banta. ni bagwi khonai. Aro chini Tripura Sarkar Biplab Deb.